City. Makosana, what's up? Yeah. Ndimalowa beat ile yose level yanga Jay-Z. Ndinafika 25A, 25C, ndi 25B yonse sindinasile bombo liwonde Blantyre, Nzuzu, Lilongwe. Ndinazolowela kujarapa wagoyo Vampire, Voodoo, Chizombe. Sitipita kwa court the beef ng'ombe tikupaketsato ndi titi chombe akupweteketsa twakupepeletsa se uku vera nda konde ase tinasiya kuchaja mitengo pano mitengo yanga ndi level ya jango. Ndimafuna kugwira bebi ya badata koma ndayichola sindisowa bando. Timamenya hits olo ndikugona koma sindiyoza nkono no. Ukafunga kiss fana tikuona sikumathela kuchipinda kona ulingati pento koma nandizokhoma. Ine ndipapa sindiwopa corona. Ine ndipapa sindikusintha mukunungila ndinkatimo aroma bwanga usayese kuyesatu usandipatse bawa ndima mwakoko mwachidule ndimagokomeza mufuse freza ase chaksi tipatse plane mesa ndimachila ndi ota kucheza. Look sharp, laser, ndinangobwela kudzasokoneza ase role model ndi Bill Gates. Ndife afana otentha ngati dzowa iwe ndi mwezi iwe 30 days maloto ako we already there. Sindifuna khala enemy ndinafika by any means. Ukukumbukila mbuyo ndimakhala busy pano ndimakhala very busy.